Nawe munini wa Rais Rigathi Gachagua neethiritwe agitaririria kunina asiasa baria bakugeria kwithirwa bagitonyithia ikundi biregani na thirikari bia kureta wagagia nthigurune ya Kenya, aria ethirite akiuga agatigira bubu bukwithirwa bukirwana nabu. Nawe Rais Uhuru Kenyatta, Rais William Samoei Ruto, sorry, ari ntere cia Busia, neethiritwe agitaririria kagita ga siasa nikethirite gakithira na nandi ni kagita ga kuritira Mukenya ngugi. Kagitene o kau ni mutongereria wa ekuru ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi niwe Susan Ngugi Mwindu neethiritwe akiuga kagita gaka ni kagita ga kwithirwa gukigwatanira na Rais Ruto nikenda kwithirwa kugiukirikwa ndene ya mugongo. Nawe Rais William Samoei Ruto akiaria ari ntere cia Busia neethiritwe akiuga kagita ga siasa ni kathiri na gaka ni kagita ka gukiria mugongo jwa Kenya amwe na kinya gutigira Akenya ni bagukara mauturo jamega. Mimi nataka niwashukuru kwamba tumeshirikiana, na nataka nishukuru watu wa Busia na county government ya Busia na wabunge wa Busia na hata senator wetu Bwana Okiya Omtatah wa Busia kwa sababu ya kukubali ya kwamba sote tufanye kazi kwa pamoja, tusaidiane. Si namna hiyo? Mambo ya uchaguzi, jameni, tulimaliza. Ile kazi imebaki sasa sio kushughulikia tena viongozi, sasa tushughulikie wananchi. Hawa mahasla, watu wa Busia, sasa ni nafasi yao, tuwapangie mambo yao. Nawe akiongerera na kinya kurikithia untu bubu, mutongeria wa ekuru ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi niwe Susan Ngugi Mwindu neethiritwe akiuga guti rais ungi umwega ta uria withiritwe akithurwa kagitene gaka, na ni abatere kwithirwa akigwatwa mbaru nikenda ethirwa agikuria mugongo jwa Kenya. Tukichagua kiongozi kama Your Excellency the President of the Republic of Kenya, akituambia twende hivi, tusikae kama Wanaisraeli ambao hawakuamini Musa. Musa anawapeleka vizuri, hata anaona akikata maji na inafungana, anabomoa milima, anaua mpaka manyoka, na bado hawaamini. Mwombaji wa mwisho atuombee tuwe na imani kwa viongozi wetu. Akituambia hapa ndipo tunapitia, tunapitia. Tuliamini President William Ruto na tukaamini ya kwamba popote atatupeleka tutakatia hapo. Kwa hivyo tufuate rais. Mi niko na imani na yeye. Tumetembea hii dunia mzima, Singapore, kila mahali, na wote watakwambia ndio wafike mahali wamefika ilikuwa maumivu. Kwa hivyo tukiambiwa mambo ya Osi na mengine, tushikilie hapo na tutakwenda vizuri. Akiaria ari ntere cia Thika, munini wa rais Rigathi Gachagua ni atumite mukana kiri antu baria bakwenda gucokia gikundi kiregani na thirikari kiria kithairwa gikithithia mothuku ja mai na unyomo, amwe na kinya kwira akari mwanya mwanya ba Kenya, akiuria ayuthi batigetikirie gutonya kiri gikundi ta giki. And I want to say the following. Leaders, I've heard you. I'm on the same page with the president. We have heard your fear and concern, and genuinely so, about the revival of that criminal gang. Let me assure you, the people of this region and the country, and indeed everybody, that the government will not allow the revival of that criminal gang. It will not happen.